we had our advocate also. She also explained to everything. The Pollution Control Board was requested to step in and look at this character. So basically तांचे कितें आशिल्लें म्हणणें की हांगा आमचो डंप आसा, यू शूड कार्ट अवे म्हणून जें पळय एक्सक्लुडेड वेस्ट आसा तें. आमी म्हणटालीं की आमी तें करपाक आमकां शक्य ना म्हणून. ऑल्सो नाव देर इज अ कोर्ट ऑर्डर सेइंग दॅट यू आर नॉट सपोज टू टच द डंप. सो टुडेज मीटिंग विथ देम एंड द पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड वॉज हाऊ डू वी अड्रेस दिस इशू. So Pollution Control Board was requested and the officials of the Pollution Control Board, we saw all this. आणि ताणी कितें म्हणलें की आमकां हाजें कॅरेक्टरायजेशन करचें पडटलें म्हणून. Characterization is basically whether how much of it is compostable, how much is non-compostable, what is the inert fraction in that. They will have to do the characterization. So once they characterize it, then what is not compostable, we can take it for baling. But right now it seems to be like तातूंत इनर्टूय आसा, हेंय आसा, सगळें आसा. सो दे वील हॅव टू सेग्रिगेट इट एंड गिव इट टू अस. सो तेंय नेक्स्ट विकाक आमचें टेंडर जातलें आनीक एमी आसा न्ही टेंडर जातलें ते शेड बांदपाक बेलिंगा खातीर. So right now what we have decided is we'll have a small platform there. They will give us the electricity. आणि थंय ते बेलिंग मशीन घालून थंय स्टार्ट करतात ते तिसरें मशीन आसता. The third point was whether we can, they will take the restaurant waste at night, to which because of some तांचे employees आणि असं तांचे प्रॉब्लमा खातीर they said we'll open the plant at 8 o'clock this week. Then they have given us a schedule. Next time we will next weekak 15 दिसांनी काय आनीक आठवड्यांनी आमी 7 ओपन करतात म्हणून सकाळचें. तर तुमी तेन्ना सुद्दां धाडल्यार आमी घेतात, पूण रातचें आमकां शक्य जावपाना म्हणून. एक तर हांगा काळोख आसता.